Bonjour à toutes et à tous, ou bonsoir. Aujourd'hui, je vais vous proposer une lecture de poème. C'est Antithèse du somme et de la mort. Pourquoi? Parce que certaines personnes ont du mal à s'endormir pour plein de raisons possibles. Mais une des raisons qui a été souvent évoquée dans mon cabinet, c'était cette confusion imaginaire, symbolique entre le sommeil et la mort et ce non-contrôle. Et justement, une des ressources possibles, c'est de le travailler intellectuellement, c'est de le travailler symboliquement, c'est de le travailler de plein de manières possibles. Et pour les personnes qui aiment la poésie, c'est aussi une manière de faire. Donc, je vous lis l'introduction sur les personnes qui ont écrit, sur une des personnes qui a écrit ce poème. C'est Catherine Desroches. Madeleine et Catherine Desroches, Poitiers vers 1530-1587. Unies par les liens de l'affection et de l'amour de la poésie, mère et fille tenaient dans leur ville un salon littéraire de bonne renommée que fréquentaient notamment Pasquier et Rapin et qui connut sa plus grande gloire en 1579, lors des grands jours de Poitiers. Madeleine et Catherine moururent toutes deux de la peste le même jour, en l'an 1587. Œuvre de Mesdames Desroches de Poitiers, 1579, et Secondes œuvres, 1583, tels sont les titres des deux principaux recueils de leur poésie. Voilà ce que je vous propose de lire pour l'instant. Antithèse du somme et de la mort. Rien n'est plus différent que le somme et la mort, combien qu'ils soient issus du même parentage. L'un profite beaucoup, l'autre fait grand dommage. De l'un on veut l'effet, de l'autre on craint l'effort. Une morte froideur qui descend du cerveau nous cause le sommeil. Une fièvre brûlante qui éteint les esprits par son ardeur nuisante nous cause le trépas et nous met au tombeau. Le somme vasement de rose et de lys, les beaux traits délicats d'une plaisante face, et l'effroyable mort dans l'horrible crevasse d'un sépulcre odieux les tient ensevelis. Le soleil respirant mille petits zéphyrs caresse doucement le dormant en sa couche, et la mort ternissant une vermeille bouche étouffe pour jamais ses gracieux soupirs. Après un long sommeil, l'homme se sent dispo pour aller au palais, à la cour, à la guerre. La mort ronge ossuaire en la bière, en la terre, et meurtrière comptant rond les nerfs, la chair, les os. Le soleil et sommeil ont presque les mêmes noms, mêmes effets. Aussi l'un vous donne la vie, l'autre empêche que tôt elle ne soit ravie, la couvrant curieux de sous ses ailerons. Ô gracieux sommeil, riche présent des dieux, tu ne pouvais loger en une part plus digne que celle que tu tiens, puisque l'âme divine a sa demeure au chef et sa fenêtre aux yeux. Ne m'abandonne point au bienheureux sommeil, mais viens toutes les nuits abaisser la paupière de ma mère et de moi. Fais que la nuit dernière ne puisse de longtemps nous fermer le soleil. Ainsi soit pour jamais le silence sacré, fidèle avant-coureur de ta douce présence. Ainsi l'ombreuse nuit révère ta puissance. Ainsi les beaux pavots fleurissent à ton gré. Je vous souhaite un bon sommeil, de beaux rêves, de doux rêves. Et si vous souhaitez retrouver cet enregistrement, j'en fais également un MP3 que vous pourrez télécharger sur mon site mapsiforme.com, sur lequel vous pouvez aussi vous abonner à la newsletter du bonheur. En attendant, bonne nuit!